Oedd Adfer yn gwbl ymarferol, ond oedd ddim yn ddogmatig o gwbl, allai di ddadau bod nhw, ond oedd na ochr ymarferol, sef prynu tai, oedd nhw wedi creu cwmni, a'r bwriad oedd I adnewyddu hen dai, er mwyn cadw'r tai yna yn nwylo Cymru Cymraeg. Trwy renti nhw I bobl leol ac yn y blaen. A petai na rhywun wedi bankrolio hwnna, dwi'n meddwl bod wedi bod yn syniad gwych. Ti'n bod, o'r un syniad ar fath o Kibbutz mewn ffordd. Ond yn anffodus, oedd na bobl oedd yn gwrthwynebu hynny, oedd nhw'n gweld bod na ghettoism yn perthyn iddo fe. A rai yr un ei fawr nawr yw wrth gwrs mae'r ghetto fwyaf sydd gan y Gymraeg yw'r ddinas. A ninne bryd hynny yn canu i'r gwrthwyneb, yn efo, tyrdi edrych ar y wawr yn torri a dwi'r eich dafus yn y gorllewin, tyrdi ffwrdd gyda mi, awn yn ôl i'n cynefin, tu ar gorllewin, a'r holl bethau yna oedd yn galw pobl yn ôl erbyn hyn, yn nwy yn y nen hyd yn oed yn sôn am y plant yn gadael am y wlad ac yn anredeg nôl i'r dre. Felly mae'r syniad yna, mae'r athroniaeth yna wedi bod yn rhan o ysymwybod, dwi'n meddwl, y cenedlaetholwr a'r Cymro ers, 50 awd erbyn hyn.